Como ustedes pueden ver, tengo aquí el Woodpecker 3, la evolución de los localizadores de ápice. En este instante vamos a hacer el unboxing para ver qué contiene en la caja. Aquí está totalmente con sus dimensiones, características, en fin. El Woodpecker número 3. Aquí lo que nos vamos a encontrar, tenemos el manual de usuario, ¿no? Tenemos los instrumentos, herramientas o adaptadores para el trabajo. Tenemos más accesorios como son cableados y el adaptador de corriente. Tenemos los ganchos para hacer la propia localización y lo que nos va a hacer es una forma de tierra en la aplicación. Y tenemos el aparato en sí. Detalle especial en la caja, tiene una precaución en el cual indica que por favor tiene que recargar la batería por lo mínimo unas 4 horas para poder usarla o tener un uso más óptimo. Aquí ya tenemos el aparato en sí. Vamos a darle unas pequeñas chequeadas tanto en su contorno, a ver en qué condiciones está, ver la calidad del material, ¿no? Como tenemos es un Woodpecker, Woodpecker 3. Me imagino de tener una previa carga, ¿sí? Y donde podemos observar su encendido inicial, ¿no? Su diagrama en la pantalla, hasta donde lo podemos llevar, hasta donde lo podemos manipular. De su localización. Tenemos la tecla de volumen, tenemos una tecla de inicio y pausa, ¿no? Dentro de los accesorios tenemos como son las cánulas, bueno, no serían cánulas, serían los contactos, ¿no? Para la aplicación del root o de los canales del conducto para hacer el contacto de tierra a positivo dentro de la boca del paciente, ¿no? Como tenemos aquí los ganchos accesorios que se los va a colocar de esta manera, ¿no? El cual va a introducirse dentro de la boca del paciente, ¿no? Y las cánulas que están acá son las que se van a sujetar con la lima e introducirse en el conducto para luego hacer la visualización. Además trae un tester, un probador, que es para verificar su funcionamiento. Vamos a introducirlo para ver qué efecto tiene. Esto nos indica de que hay un correcto funcionamiento del dispositivo, ¿no? Lo volvemos a retirar. Perfecto. Y esto es todo lo que podemos decir sobre el dispositivo, un localizador de ápice Woodpecker, el Woodpecker 3 de última generación. Estos son los sistemas avanzados de localización de ápice, ¿no? Lo cual facilita al odontólogo